Dah, ano scatter, ah. Patingin. 6 times. King 10 times. Ah, point 5 yun. Ano kanina pa? Double. King queen 4 times. Yan mga lods, ang scatter na naman. Nawala na yung boses ko. Hala, tuloy-tuloy na siya, oh. Magkano ang bit nito? 0.5? Hello. Wala, oh, ang scatter siya, oh. King queen Wow. 4 times. Jack. Wala, 400. 400, pila, 4,000? 475. 475. Wala. Sige. Heart. 16 spin, oh. Hello siya. Wala, diretso lang. Wala, grabe, oh. Wala, taas na siya, oh. 400. Hello, lami. Oh, 500, no? Ayos, mga idol. Tuloy-tuloy lang. Sige. Oh, 500. 590? Hello, lami. Oo. 500 ba na? 5,000? 500 Ah, ka. 500. 4 times. Ito po to, may 22 spin po, oh. King double. Queen 4 times. Ay, pero makabili tayo ito na kasasakong bigas, ah. 10 times. Jack 10 times. Bago pa naman yung bahay, ay yung yero ko. Oh, yan na naman, oh. Yan, diretso, Na! diretso. Jack double. Wala. 0.5. Times. May bonus ka? Dili, oy. Diretso siya, oh. Wala, mga los, diretso lang. Double. 24 spin. Oh, 4 times. Nagdami, oh. ang dami. Oh, Wala. nag-wild. Times. Pero 916. Wala. Diretso lang. Double. Diamond 4 times. 6 times. Sige. Wala. Scatter again. Scatter na naman, oh. Wala. 0.5. 26 spin. 3 spin, 25. Double. Wala. Ito. Hello. Well, 18. Times. Grabe ang bet niya, oh. Kuha lang, oh. 0.5 ang pera niya. Umabot na ng 971. Ah, king. Yan. Jack. Wala, nangalay na yung kamay ko. 10 times. Ace. Wow, this is size. 10 times. Nabihira lang tong ganito na mag scatter, no? Hmm. Double. Kasi tuloy-tuloy yung signal niya. Double. Na, umabot na ng yung 0.5 niya, umabot na ng 1080, Double. 1080 na. Ace, oh. Queen 4 times. 1080. Tuloy-tuloy, oh. 6 times. Huh? Queen double. Hmm. 4 40. times. Oh, 1,270 na yung pera mo. Times. Yung pera mo din. 10 times. Double. Double. King 4 times. Queen 6 times. Double.
King, queen, 4 times. Jack, 6 times. Bukas na tatapos to. 10 times. Ang tagal. Oh, sabi sa'yo eh. Bukas na tapos to eh. Umabot yung ano, umabot na yung pera niya ng 1,393 Double. na. 8, 4 times. Jack, Mm. 6 times. Heart. Queen, Pa. heart, 10 times. Mm. 10 times. Queen, 10 times. King, 10 times. Jack, 10 times. Mm. 10 times. Heart, Huwag mo na makontaktan, pre. 10 times. Tagal ah, no? Double. May 10 spin po. Dagdagan pa yan pag may mag-pray. 3 minutes na. Queen, Hindi ko double. napindot kanina pala. Jack, 4 times. King, Oh. 6 times. Swerte ata ka na ulit ng rumas ah. Double. Jack, diamond, 4 times. Oh, ace! Spade, 6 times. OMG, 0.5. Pre, walang puhunan. Nga, 4 spin. Wala ko 3 pieces oh. Ah, ganun dito, cancel. Ang wire mo ba? Kuan na? 8, double. Hindi klaro eh. 1,000, Jack, double. 1,774. Ano oh? 5 lagi. Oh, nadagdagan yung spin, oh. King, double. Ah, nakakangalay na, mga idol. Double. Mm. Jack, 4 times. Heart, Wala. club, 6 times. Free spin, 9. Oh, king. Double. Pak. Jack, 4 times. Pak. King, 6 times. 8, Ito. queen, 10 times. Paano kaya pag nalakihan yung spin na yan? Kung na... Ipre nga lang yan oh. Pre. 3 pesos oh. 3 pesos oh. Oh. Double. Oh, Andy Scatter. Strike again. Strike again. 6 times. Wow. 8, queen, 10 Oh, times. 10 times. Wala, isa na lang. Heart, 10 times. Isa na lang. Diyan na ba nagtatapos? Huwag mo mong pintutin. Okay.